Open Gangnam Style. Oh je. Ajde pusti. Opa. Gori. Ajde sad ono. Ajde polako. Ajde sad. Ajde ponovo. Ajde. Odlično. Ajmo još jedno. Ajde. Ajde svi zajedno. Glas. Pazi nešto kako biješ. Nema glava. Crno. Ajde, bez gore, si, juriš. Ja moram gledat sad, ko što ide. Panci ga drugo. Gangnam Style! Opa! Ajde gore! Ajde! Ajde, na mjesto! Svi gore! Bez! 3, 4, sad! Sad! Opa! Ne valja! Ej, jebni ga! Ispalo je fest. To čuje lepo. Tišina. Ništa, ovo se ne snima, samo zvuk. 3, 4, sad. Opa Gangnam Style! Ajmo još jedno. 3, 4, sad. Opa Gangnam Style! Oje! Opa Gangnam Style! Ovo će biti dobro. Ajde, 3, 4, sad. Opa Gangnam Style! Oje! Ajde još jedno. On je jači od svilno. Žiki, ali nemoj sad ništa na kraju dobacivati. 3, 4, sad. Opa Gangnam Style! Ovo je najbolji. Moja pizza. Ajde, ćeš sad ćemo reći, neće sad. Ajde, Ajde, svi gore! Formacija. Ajde sad svi zajedno. Sad! Opa Gangnam Style! Ruka gore! Dole! Gore! Ajde sad! Polako! Ajde! To, ajde! Polako! Ajde! Ovo je najbolji! Efekti su bili, ajde Žiki. Nismo ih je prošli ovako. Auto da upali i da radi muziku. Ajde, efekti malo, probao. Ne još, kad ja kažem sad, ali polako. Ne da si ispod čovječe. Ostani ti malo i tamo. Open Gangnam Style. Joj, stani, ne valja. Opa Gangnam Style! Vraćaj se tamo! Program se prekida. Internet. Smetnji. Kako joj može? Kaže, upitnik postavlja Olivera Jovićevića. Eto ti! Sjeći ga su ti. Ovo ga neki čora. A ovo je Mić. Odlično. Pali, ej! Pali svjetla! Ajde upadaj unutra, sakrij se, Bojane! I ti, Klariću, kola! I vi!
Čovjeka nisam se vidio koliko godina bol. Aj polako, aj polako, aj polako. Ajde, požuri. Alo vi, alo. Aj Goran. Ajde, malo. Open Gangnam Style. Sad. Gore. Open Gangnam Style. Pazi ovo. Znači ovdje. Pazi ovo. Ide ono, bam, kraj. Sad ćemo do vrištiju. Ja ću. Nema kraja, dobro je. Bež. Ajde. Stano, gdje ti? Marinko, i ti izbio s nama, ajde. Marinko, i ti izbio s nama na drugu. Hoće li vi si ići skoro, a? Marinko, formacija. Ovdje Marinko. Ajde, skači. Brže to, mora brže. Ajde, Neki ovdje nešto sprema. To, odlično. Ajde, ostali, ajde. Open Gangnam Style. Odlično, ovo je super. Open Gangnam Style.